Despues di e akshon òf e akshon di protesta di trahadornan pa demostrá nan malkontento pa e echo ku e dunador di trabou no ta bini na mesa pa sigui ku e diskushonnan i pa yega na un akuerdo hopi lihé i manera ta bisa hustu pa e trahadornan di Unicon. Nos a palabrá ayera ke nos ta sinta na mesa òf nos ta kuminsá ku e diskushonnan awe. Esaki a sosodé. Mi ta kere tur dos banda haña chans di ya di trese padilanti nan puntonan i tin proposishon riba mesa kaba i kon nos ta bai sigui padilanti. Di esaki tambe a keda palabrá ku di ku nos lo palabrá pronto kiko i dianan eksaktamente nos lo kontinuá i e kantidat di ora ku nos lo bai tuma pa kada reunion i pa asina perkurá manera ta bisa pa masha lihé mes nos por terminá Ku e tema aki ku tin e trahadónan hopi disgustá pasobra e tema aki a tuma demasiado tempu. Kada biaha tin un ekskusa i kada biaha manera nan ta bisa trahadornan ta sinti e preshon di pia di trabou na pia di trabou pero nan no ta mira adelantonan. Di nos banda nos ta spera ku pronto en bèrdat esaki ta keda ku un kapítulo atras i ku trahadónan ta keda satisfecho ku un kontrato kolektivo nobo pa ku pa nan na pia di trabou. Ta asina ku e kontrato di kolektivo aki a terminá i despues di esei ta tin kambio manera ta bisa di sindikato tambe. Despues pa e motibu ei ta hasi hopi mas urgente ku e trahadónan tin nan kosnan reglá debidamente i ku algu ku ta hopi importante pa tur trahadó na e momento aki mirando e un kosto di bida ku ta asoltando. Si bo wak bon di e último añanan ya nos a diesshete bira 18%. Si bo wak e end of period, pero si bo wak e average kaba nos ta papiando di kasi 17%. Men e trahadó ta sintiel debidamente den su kartera i p'esei ta hopi importante i urgente pa entre e trahadónan i dunadó di trabou yega na un akuerdo di trabou na ahustashon di salario. Na 2022, na 2023, sorry, nos a kuminsá ku e negosiashonnan, pero un sierto momento di banda di e kompania a pidi pa un poko tempu mas i pa esei a proponé pa nos yega na un akuerdo kortiku riba algun puntonan spesífiko, oumento di salario, kambio di vakansietoeslag, etsetera, algun otro benefisionan. I esei a tarda un poko prinsipalmente riba e echo ku trahadónan ta reklamando un periodo atras riba kual no ta tin kompensashon. A surgi di diferensianan di opinion ariba e tema aki nan di kual e ora e kompania a proponé un signing bonus, pero di otro banda nan kier a bin a kambio di esaki, kambionan di orario di trabou, nan ta kier kambio riba entre otro riba e sistema di. Di bonus di fin di aña i algun otro kondishonnan di trabou riba kual e trahadónan no ta bai di akuerdo. Des esei a hasi e tardamentu. Na desèmber ainda nos a purba i i no a logra i mirando ku mientrastantu e tempu ku nan a pidi ta yegando, nos a bisa nan tende e trahadónan no ta interesá den ningun signing bonus di ningun plaka den momentunan aki. Nan kier e negosiashon di un kontrato kolektivo i pa esaki terminá tambe a korto plaso.